Koeru vallavolikogu avaldas umbusaldust vallavanem Aldo Tammele, kelle süül on lõppenud koostöö naabervaldadega. Valimisliit Ühtne Koeru tegi koalitsioonipartnerile Isamaa ja Respublika Liidule ettepaneku leida uus vallavanem ja koos valitsemist jätkata. IRL on aga seda meelt, et tuleb alustada uusi läbirääkimisi võimuliidu moodustamiseks Koeru vallas. Viimati nähti Koeru vallamaja ees protestivaid inimesi 13 aastat tagasi, kui kortermajade küttesüsteem oli lõhki külmunud. Täna nõuti vallavanem Aldo Tamme jätkamist. 16 aastat on juba valetatud ja varastatud, et nüüd võiks nagu hakata tõsiselt ka asja tegema, et ausalt. Kes valetab ja varastab? Siinsed valitsused nii-öelda on need Aldo astus varba peale teistele ja siis hakatakse nagu maha kangutama ausalt inimest. Ma räägin selle gruppi nimel, kes minu selja taga hetkel on. Sest mina tulin nende nimel välja, kuna nemad ise on tööl. Palju neid inimesi on? Noh, üks paar sada kindlasti. Koos Isamaa ja Respublika Liiduga Koerus võimu jagav valimisliit Ühtne Koeru heidab vallavanemale ette, et ta pole olnud edukas naaber omavalitsustega ühinemise läbirääkimistel ja Koeru riigigümnaasiumi loomisel. Kuid vallavanema hinnangul karistavad võimu kaaslased teda selle eest, et ta pole järgi andnud nende ärihuvidele. See puudutab nii nimetatud maavaidlusi, kus iga hinna eest püütakse oma osalusega äriühingutesse saada need valdused. Kui maa on antud Johanile kasutada praegu ja Jaan tahab teda omale saada, siis oleme meie alati valimisliidu koolt selle vastu, et me võtaksime selle maa ära ja annaksime teisele. Oleme eelistanud alati neid, kes on siiamaani seda maad kasutanud. Ühtse Koeru liige Jaanus Murakas ütles oma valimisliidu nimel, et praegune koalitsioon peaks jätkama ja ka uus vallavanem võiks tulla IRL-ist. Püüame alustada läbirääkimistega kõige osapooltega võrdsetel alustel. Ehk siis te alustate nullist peale? Me alustame nullist, aga iseenesest me ei ole praeguse seisuga koalitsioonil lepingut katkestanud. Kui ametlik osa läbi, said sõna kõik, kel midagi lisada oli. Te kohtus käite seal? Mina ei ole kohtus käite. Teie ei ole kohtus käite, aga teie ei otsusta nii, nagu riigiseadused ette näevad. Otsustab, mida seletate siis?